الحياة في الجامعة. الحياة في الجامعة، نقل لمشاغل الطلبة، حياتهم الجامعية وإبداعاتهم الطلابية. عسلامة ومرحبا بكم وين ما كنتوا تسمعوا فينا على 93 على الحياة FM. نشكركم اللي اخترتوا باش تتابعونا على الحياة FM. نشكر الناس اللي تبع فينا على live streaming على ال page officielle الحياة FM. احنا كالعادة في برنامجنا الحياة في الجامعة نحكيو على الأنشطة والمبادرات اللي يقوموا بها الطلبة ولا اللي تكون متوفرة لصالح الطلبة باش يطوروا من القدرات نتاعهم، باش يتعلموا منهم أكثر. وفي الإطار هذايا باش نحكيو اليوم على جمعية البحث العلمي والابتكار في الإعلامية، association ARCI. الأكثر تفاصيل، سعيدة جدا باستقبال ضيفي أمين بوجناح. عسلامة أمين. عسلامة منال، تحية لكل المستمعين إذاعة الحياة FM و merci pour l'invitation. مرحبا بك امين. donc باش نبدا معاك بشوية بشويه، باش تحكي لي من الاول brièvement شنو l'association ARCI هذه، فاش قاعدين تخدموا، من بعد باش تعديو نحكيو على l'événement نتاعكم. Donc association ARCI هي Association de la recherche scientifique et de l'innovation en informatique. ال domaine نتاعها l'informatique، واي واحد معناها مهتم بال IT، que ce soit étudiant ولا enseignant ولا doctorant ولا chercheur. Donc, on a organisé plusieurs projets européens, on a participé à plusieurs événements et on a organisé plusieurs formations. ان شاء الله معناها اي حد عنده compétence في l'informatique والا في ال IT نجم يكون membre معنا في l'association. Donc très bien، انتم vous focalisez معناتها على domaine l'informatique هذايا، و d'ailleurs فما برشا نتصور intéressés بال domaine هذايا puisque فيه برشا des tendances déjà technologiques. باش نحكيو على compétition باش تصير على قريب le 14 15 هكا mars. Donc شنو هي ال compétition هذه، le challenge AI challenge، artificial intelligence challenge؟ شنو هي ال concept نتاع ال compétition هذه، شنو هو l'objectif، واحكي لي اكثر على l'organisation تاعها. D'accord, merci. Donc, ARCI, en partenariat avec Innovation City, va organiser un événement intitulé La Nuit de l'intelligence artificielle. Donc, le domaine هو باش يكون notamment معناها l'intelligence artificielle ou l'informatique بصفة عامة. Donc, les dates clés نتاع l'événement نتاعنا باش يكونوا le 14 et le 15 mars et le 27 mars. بالنسبة le 14 mars et le 15 باش تكون عندنا compétition en ligne. Donc باش يصيروا، باش يهبطوا des challenges معناها le 14. Les challenges vont être proposés par des entreprises, des universités et des labos de recherche. Donc اي واحد معناها عنده compétence في l'intelligence artificielle ولا في l'informatique، que ce soit un doctorant ou un professeur ou un étudiant، ينجم يشارك ينجم يعمل équipe de 1 à 5 personnes وينجم يشارك في ال compétition هذه. Donc les challenges vont être publiés le jour de la compétition. Donc ان شاء الله le 14 مارس مع 3 نتاع العشية باش يهبطوا le challenge. من بعد باش نعطيو شوية وقت les équipes entre 2 et 3 heures باش معناها يختاروا 1 5 défis à relever، ومن بعد باش يبداو يخدموا ال solution نتاعهم. Le lendemain vers midi، ان شاء الله، ils vont soumettre toutes leurs solutions في ال plateforme نتاعنا. D'ailleurs كل شيء معناها باش يصير على ال plateforme en ligne اللي هي معناها j'invite tout le monde اللي يدخل ال plateforme ia-challenge.tn باش يلقى tous les détails على la compétition و comment participer وشنو les critères و شنو معناها ال critères d'évaluation des projets. Donc ان شاء الله بعد ما déposer الخدمة نتاعهم الناس الكل، باش يكون فما évaluation des solutions proposées. Donc les entreprises qui ont proposé les défis vont évaluer les solutions تاع les équipes اللي خدموا les défis هكا، ومن بعد هما déjà باش يعطيو les prix. Les prix باش يتعطيو في cérémonie ان شاء الله باش تصير le 27 mars. Donc tous les équipes gagnantes vont recevoir des prix. Juste قبل باش نقص عليك، سامحني، قبل ما نحكيو على les prix اكثر من بعد pour motiver les participants، حبيت نسالك est-ce que les équipes لازمهم يكونوا homogènes، معناها من نفس les établissements universitaires، ولا ينجموا يختاروا بعضهم كيما يحبوا؟ معناها فما des critères نتاع les profils معناها اللي ينجموا يشاركوا؟ Donc les équipes ينجموا يكونوا ماهمش homogènes، معناها ينجموا يكونوا les membres نتاع l'équipe ماهمش de différentes institutions. Donc خاطر هي ال compétition à la base قلت لك. باش تصير en ligne. Donc فما un volet اخر انه ARSI عندها une grande communauté des clubs dans les établissements universitaires. Donc في سوسة عندنا معناها club ARSI في l'INISO، في l'EPI، في l'ISITCOM في حمام سوسه، في l'ISSAT. Donc فما un projet ولا فما un programme باش ننظموا ال compétition هذيك en présentiel في les établissements اللي قلتهم هذوما. Donc علاش معناها نحبوا en présentiel؟ باش les étudiants اللي باش يشاركوا معناها غادي في les établissements هذوما، الخدمة en équipe bien sûr en présentiel تكون خير. Donc l'échange des idées وال brainstorming وال communication donc باش تكون plus معناها plus bénéfique كي تكون en présentiel. Donc هذه فرصة لهم باش يشاركوا ويتعلموا، en même temps يخدموا en équipe ويطوروا من les connaissances نتاعهم في ال domaine نتاع l'intelligence artificielle، اللي هو domaine كيما نعرفوا كل tendance على الاخر. سامحني، ال compétences مش لازم يكونوا 100% في l'intelligence artificielle. Donc فما des défis باش يهبطوا باش تكون معناها ال solution elle oblige معناها ال participant انه n'oblige pas plutôt ال participant انه يكون عنده compétence في ال AI كهو. Donc ينجم يكون عنده compétence في ال développement web، mobile، IoT، et cetera، tout dépend من défi اللي باش يهبط. Donc اني j'invite معناها tout le monde à participer، وماذا بينا معناها في l'équipe انه اي حد عنده compétence، انه les compétences معناها يكونوا plus variées باش ناسيوري le maximum انه l'équipe هذيك تربح معناها. Donc نصيحة في Donc اكيد compétition كي هكا فيها الجوائز كيما قلت انت، يعطينا فكرة على les prix باش نموتيفيو les participants يشاركوا. Donc كيما قلت، ال cérémonie باش تصير le 27 mars. Donc فما deux volets باش نحكي عليهم. كما قلت، les entreprises اللي proposaient les défis هذوما هما ils vont donner les prix à les participants qui ont gagné. وفما حاجة اخرى زاده باش تصير اللي هي مهمة برشا، فما comité scientifique composé de plusieurs experts en informatique et des docteurs en informatique. تكونت ال comité هذه باش تختار une short liste des solutions proposées qui vont pitcher les équipes معناها qui vont pitcher solution نتاعهم le 27 mars زاده. و à la fin de cette cérémonie باش نختاروا trois solutions باش معناها ils vont se qualifier pour l'événement، معناها le grand événement اللي باش يصير اخر العام ان شاء الله، هو Tunisia IoT and AI Challenge. Donc ils vont se qualifier automatiquement لل challenge هذا. و après معناها l'événement هذا كيما قلت باش يصير اخر العام، فما équipe باش تعدى l'étape suivante باش تصير في دبي ان شاء الله، فما une seule équipe. Très bien. Donc des prix وحاجات الحقيقة valorisées على الاخر، حاجة des prix motivants على الاخر باش العباد تشارك، باش العباد تدخل في l'expérience هذه ويتعلموا surtout من l'échange d'idées مع toute l'équipe. Merci beaucoup امين على l'opportunité هذه اللي جيت قلت لنا عليها. انا باش نسالك على l'inscription. كيما قلت تحلت من le 3 février donc على ال plateforme ia-challenge.tn، وباش تقعد محلولة ان شاء الله حتى ال premier، حتى الاول مارس معناها. D'accord. Donc باش نسالك انا على هكا شوية l'impact نتاع l'intégration نتاعك في l'organisation نتاع l'événement هذا في l'association. حكينا، عملنا شوية انت partage d'expérience هكا، كيفاش كانت؟ صحيح، merci. Donc اني ديما نقول معناها في ال vie associative انه صحيح ماناش قاعدين معناها on est des bénévoles، معناها مش قاعدين نربحوا في فلوس، mais فما برشا حاجات معنوية قاعدين نربحوا فيهم. معناها قاعدين نتعلموا كيفاش نكومونيكيو مع بعضنا، كيفاش on organise des événements، كيفاش on adapte à la situation، comment gérer le stress. معناها فما برشا حاجات ماكش باش تعرضهم في ال cursus académique نتاعك، باش تعلمهم في ال vie associative. Donc j'encourage tout le monde انه يكون actif، معناها يعطي importance لل vie associative، خاطر كل واحد فينا باش يلقى une autre version de lui كي يشارك معناها في ال vie associative، باش يحس فما changement positif معناها في حياته. معناها ماناش مجرد اشخاص عابرين معناها في الحياه، احنا ديما لازم نفرض رواحنا معناها à travers المشاركة في المجتمع، وان نخلقوا معناها impact positif في المجتمع نتاعنا. Donc j'encourage tout le monde انه بالحق معناها ما يزيتيش معناها باش يدخل في ال vie associative. وهذا هو المهم اللي انا ديما نحب نسلط الضوء عليه، l'importance نتاع l'intégration نتاع les étudiants في ال vie associative، que ce soit ال secteur d'activité اللي يخدموا فيهم. اما ديما نقول اللي فما impact positif باش يتعلموا، ديما فما valeur ajoutée باش يتعلموا، que ce soit من ال travail d'équipe ولا من ال partage d'expertise و l'expérience من عند اللي قبلهم ولا اللي يعرفوا اكثر. نعاود نفكر اللي فما compétition باش تصير، la nuit de l'intelligence artificielle، منظمتها جمعية البحث العلمي والابتكار في الإعلامية أخسي. أكثر التفاصيل نتاع l'inscription تلقاهم على site ia-challenge.tn. Merci beaucoup امين على les informations هذوما. نخلي لك كلمة الختام كان تحب تضيف حاجة. Donc merci مرة أخرى على l'invitation، ونستنى معناها العباد الكل انه باش تشارك معناها في ال compétition هذه، ومعناها باش تكون عندكم معناها باش تستفادوا برشا، معناها او معناها احسن حاجة باش تتعلموا، باش تطوروا les compétences نتاعكم، انكم تشاركوا في des compétitions و les challenges كيما هذم، وان شاء الله تعدى événement باهي. يعطيك الصحة امين، ومن خلالك انت نحب نشكر association اخسي على المبادرات و les opportunités اللي يخلقوا فيهم les étudiants و les jeunes chercheurs ويموتيفيو فيهم ب les prix هذوما. نعاود نفكر اللي فما compétition AI challenge باش يكون بين le 14 و le 15 مارس. خليكم ديما au courant بال page Facebook نتاعهم وبال site نتاعهم ai-challenge.tn. احنا مازلنا متواصلين معكم اعزائي المستمعين في الحياة في الجامعة، باش نحكيو على mouvement من أكبر les mouvements tunisiens estudiantins. نرجعوا لكم بعد الفاصل الغنائي. الحياة في الجامعة، نقل لمشاغل الطلبة، حياتهم الجامعية وإبداعاتهم الطلابية. رجعنا لكم اعزائي المستمعين، ما زلنا متواصلين معاكم في الحياة في الجامعه. نشكركم اللي اخترتوا باش تسمعونا على 90 3 على الحياة FM. نحكيو ديما على اجواء الطلبة والانشطه اللي يقوموا بها، واليوم اخترت باش نحكي لكم على mouvement من اكبر les mouvements estudiantins في تونس وفي العالم، mouvement الحقيقة نحبه برشا، هو mouvement des juniors entreprises. سعيدة جدا باستقبال ضيوفي باش يعطونا اكثر تفاصيل على ال mouvement هذايا، الياس ديلي وملكه ليمام. عسلامه. عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل اللي تسمع فينا. نقدم لكم روحي قبل كل شيء، اني الياس الديلي، je suis un élève ingénieur في l'école nationale d'ingénierie de Sousse، je suis un membre في ال junior entreprise ENISO et un membre في ال confédération tunisienne des juniors entrepreneurs. مرحبا الياس. وبيك عايشك. عسلامة الناس الكل، أنا ملكة الإمام، élève ingénieur en première année génie mécatronique في l'ENISO، membre junior في l'entreprise GISO و membre في ال comité organisateur تاع la JET. مرحبا. Donc نبدا بيك ملكة، احكي لي على ساعة c'est quoi la junior entreprise؟ شنو ال concept نتاع ال mouvement هذا؟ Alors, la junior entreprise, ce sont des juniors entreprises implémentées في des écoles في les facs نتاع تونس الكل. هو ال mouvement من الاول بدا في فرنسا، بدا في ESSEC Paris exactement، بعد ولا في l'Europe الكل ولا في البرازيل ولا في برشا بلايص وجا لتونس. Alors, شنو هو la junior entreprise؟ La junior entreprise هي opportunité les étudiants pour entamer la vie professionnelle avec une vision estudiantine. Une junior entreprise a trois axes principaux تخدم عليهم. الاولاني اللي هو l'axe des formations. كل junior entreprise في école معينة ولا في fac معينة تقدم des formations les étudiants نتاعهم باش يديفلوبي leurs connaissances في beaucoup de domaines، surtout les domaines نتاع القراية نتاعهم. فما axe اخر اللي هو l'axe des événements. كل junior entreprise عندها des événements célèbres تنظمهم كل عام. كل junior entreprise عندها ses propres événements اللي bien sûr يحضروا فيهم les juniors entreprises و les membres نتاعهم. و bien sûr فما l'axe projet اللي هو تصير فيه une prospection، les membres juniors يتعلموا يبروسبكتيو des projets ويخدموهم ب leurs connaissances اللي تعلموهم في القراية نتاعهم واللي علمتهم لهم la junior entreprise. Voilà، هذه هي la junior entreprise. Donc merci ملكة. هذايا mouvement، هذايا concept très intéressant يخدم على برشا volets كيما les formations، les projets et le volet événementiel. تو نرجعوا له من بعد نحكيو عليه pour plus de détails. باش نحكيو اكثر على la confédération des juniors entreprises tunisiennes، la JET. ليس باش تحكي لي انت شنو ال mouvement هذا، قداش فما à peu près من juniors في تونس وفاش قاعدين تخدموا؟ باهي، en fait, 2012, basé sur quatre valeurs, اللي هوما le professionnalisme, l'engagement, l'intégrité et la diversité. قاموا quelques juniors, quelques bureaux من des juniors entreprises, اللي هما 5 juniors entreprises, تأسيس ال confédération tunisienne des juniors entreprises اللي هي JET. Qui a but pour développer et promouvoir le mouvement في تونس. وتو وصلنا انه ال confédération chapeaute 37 junior entreprises متوزعين على 13 ولاية في تونس و 13 ولاية في تونس، ويضموا plus que 1700 junior entrepreneurs، ويكونوا قرايتهم معناها بالحق فما diversité كبيرة على الاخر في القراية نتاعهم. نلقاو في domaine l'ingénierie، ال marketing، ال commerce et même l'agronomie. Voilà، معناها c'est ça grosso modo ال junior entreprise، كيفاش confédération كيفاش بدات. و en fait ال confédération تخدم plus que 6 événements في العام، نذكروا منهم GTSS، JetExpo اللي هو salon d'exposition، وفما notre événement phare معناها اللي هو Jobs. Voilà. هذا l'événement اللي supposé يلم les junior entrepreneurs اللي في تونس الكل، كما قلت انت plus que 1500 junior entrepreneurs. هذه opportunité باش هما يتقابلوا، يصير network باهي ويتعرفوا على بعضهم. Donc ملكة، احكي لي على جوبز وشنو جديد سنة؟ Alors, Jobs هو اول حاجه، c'est quoi Jobs؟ هي l'abréviation تاع Junior Official Business Seminar. C'est quoi le séminaire هذا؟ Le séminaire هذا هو c'est un séminaire يلم les junior entreprises، يعني يتلموا 1500، entre 1000 et 1500 junior entrepreneurs اللي هما ولاد ال mouvement من des junior entreprises معروفين و des junior entreprises من تونس الكل، يتلموا في ال séminaire هذايا. ال but نتاعو ال networking، كل junior entreprise تتعرف على junior entreprise الاخرى، يحكيوا مع بعضهم، يشوفوا les axes نتاع بعضهم، يشوفوا la diversité. Donc l'événement هذايا يخلي انه الناس الكل تعرف بعضها، الناس الكل معناتها نعرفوا les valeurs نتاع بعضنا، على شنو نخدموا، على شنو ما نخدموش. Alors باش يصيروا في برشا حاجات. اول حاجة باش يصيروا des workshops، des panels، des formations assurées par les partenaires نتاعنا. وسنة فما باش تكون édition spéciale شويه، خاطر c'est le 10 anniversaire de la JET. ان شاء الله longue vie à notre mouvement، ان شاء الله باش نفرحوا بال mouvement نتاعنا. و bien sûr l'édition هذه باش تكون édition قوية على الاخر، vu انه احنا تعدينا déjà ب des phases نتاع كوفيد والكل، donc سنة هكا de retour، وان شاء الله باش يكون retour قوي على الاخر. Donc كان تحب هكا brièvement تقولنا شنو باش يكون موجود معناها في جوبز، شنو تعملوا في ال programme معناها concernant يصيروا des formations، des conférences، كان تعطينا هكا اكثر. Voilà، donc هو ال planning déjà varié على الاخر، باش يكون basé على des workshops، des panels، des formations و des activités. Bien sûr فما soirée نتاع l'anniversaire والكل، mais le programme هو باش يكون pour une nuitée اليوم le 26 و le 27. Alors tout au long de la journée باش تلقى des formations، des domaines différents، باش تلقى des panels من des domaines différents على الاخر، sachant انه احنا كما قلت لك، كما قلنا بكري، انه les junior entreprises عندهم des domaines différents، كيما نقولوا احنا les écoles d'ingénieurs، design، l'agronomie، برشا حاجات. Donc كل عباد باش تلقى روحها orientée vers un domaine معين باش يكون موجود في جوبز. Donc elle va entamer des formations، des workshops و des panels باش يكونوا assurés par nos partenaires. Donc هذه فرصة باهيه باش يكون فما partage d'expertise ما بين les junior entrepreneurs في plusieurs domaines، يعرفوا بعضهم، en même temps يصير ال partage هذاك في les domaines اللي قاعدين يخدموا فيهم. ليس انتوما des membres d'organisation في الجوبز هذيا، احكي لي على الاجواء، كيفاش كانت l'expérience en tant que aussi، اعطيني l'impact. En fait هي l'expérience ما بداتش من جوبز. بالنسبة لي l'expérience بدات déjà، نظمنا من اول عام، بدينا ننظموا في ال JetExpo، والحقيقة بالحق expérience aussi في ال confédération، بالحق اقوى expérience ينجم يعيشها un élève، معناها un étudiant، بالحق اقوى expérience، بخلاف انك تتعلم منها برشا حاجات وباش تطور من روحك، باش تعرف عباد، بالحق تعرف عباد وش تخدم مع équipe، تلقاو روحكم تهزوا على بعضكم في ال charge. بالحق l'expérience نتاع un junior entrepreneur قد ما تعطيها تعطيك بالحق. C'est ça، معناتها هذه اهم حاجه، انكم تتعلموا مع mis à part القرايه، تتعلموا travail en équipe، تتعلموا gestion en équipe. واللي معروف اللي ال mouvement هذا c'est اكثر mouvement professionnel يخدم في خدمة باهيه على الاخر، وتتعلموا منها وتتعلموا من l'expérience هذه. اكيد ان شاء الله تكون هذه le premier pas، ومازال برشا قدامكم باش تزيدوا، كما قلت انت، قد ما تعطيها تعطيك، ان شاء الله تزيدوا تاخذوا منها وتعطيوها اكثر. ملك، احكي لي على l'impact عام السنة هذا، اول عام في ال junior entreprise، كيفاش كانت l'expérience؟ Alors، انا توا عندي 6 شهور presque في ال junior entreprise UNISO، وعندي شهر في ال mouvement تاع la JET. L'expérience هذيا هي من اهم les expériences اللي في حياتي. ملكه قبل 6 شهور مش نفسها ملكه توا. ملكه توا elle est plus engagée، ملكه توا elle est plus responsable، ملكه عندها برسمي حياتها معبيه و elle vise برشا حاجات ما كانتش معناتها elle les vise قبل. L'expérience نتاع aussi في JET هي expérience très riche الحقيقه. J'encourage les juniors entrepreneurs الكل انهم يبوستوليو باش يكونوا des aussi في la JET، خاطر انك تخدم مع une équipe برسمي رانا كنا ما نعرفوا على بعضنا حتى شيء، راهم عبيد من des différentes junior entreprises، عباد جايين من البلايص الكل، تلمنا، يلمنا un mouvement، تلمنا une vie associative، نخدموا مع بعضنا، نهزوا ال charge على مع بعضنا، نفرحوا، نبكيو مع بعضنا. اكل الفرحة اللي تحسها كل اخر نهار بعد ما عديتوا نهار كامل وانتم من بلاصة لبلاصه، كي تخرجوا تعملوا قهوة مع بعضكم، كي تشوفوا معناتها les efforts نتاعكم ماشيين والكل، اك sensation هذيك برسمي ما تتعطاش. والله l'expérience نتاع junior entrepreneur راهي expérience ما تتعطاش، راهي تتفك. N'hésitez pas باش العباد الكل اللي ما تعرفش la junior entreprise تلوج في les facultés نتاعها، وكي تلقى junior n'hésite pas باش تدخل في ال mouvement. راهو c'est le mouvement le plus professionnel عندنا في تونس، le mouvement اللي بالرسمي يعلمك beaucoup de valeurs، يعلمك la responsabilité، يعلمك le professionnalisme. Donc انا j'encourage العباد الكل انها تدخل لل mouvement، و j'encourage اي عبد ما عندوش junior entreprise في l'école نتاعو ولا في ال fac نتاعو، n'hésitez pas de contacter la JET. راهو كل junior entreprise تدخل لل mouvement نتاعها راهي c'est une fierté لينا احنا. Donc n'hésitez pas de contacter la JET عندنا sur Facebook، تبعوا JET على الفيسبوك، على الانستغرام، على ال site، على كل شيء. N'hésitez pas de la contacter، وان شاء الله كل نهار وكل مرة les junior entreprises يولي اكثر وال nombre يولي اكثر. يعطيك الصحة ملكة. وانا par cette occasion نحب نقول اللي pourquoi pas، puisque هو mouvement كبير على الاخر موجود في تونس، عندنا 37 junior entreprises، علاش لا نحلوا junior entreprise في université ولا institut في القروين؟ Pourquoi pas نزيدوا ندخلوا اكثر في ال mouvement هذا وتزيد تولي فما des junior entreprises في partout في تونس. يعطيكم صحة على ال partage d'expérience هذايا، بصراحة حاجة ياسر تعطي énergie positive. هذه opportunité jobs سنة لل junior entrepreneurs الكل، n'hésitez pas باش تمشيو باش تعرفوا les junior entrepreneurs في les écoles الاخرين، باش تتعلموا منهم، باش يصير échange d'expertise، échange d'idées، وتعملوا جو. بالمناسبة هذه نحب نقول joyeux anniversaire la JET، ان شاء الله je vous souhaite beaucoup de réussite et bonne continuation. يعطيكم الصحة اللي جيتوا بحذانا واللي حكيتوا لنا على ال mouvement هذا، mouvement très important، ديما لازم نعرفوا به ولازم ديما نحكيو عليه اكثر باش يتعرف بالباهي. ميرسي ليس ديلي، ملكة الإمام، خليكم كلمة الختام ليس. Merci beaucoup منال، ونحب نقول لكم بالحق من غير ما تخموا، كونتاكتيو JET، شوفوا ال page Facebook نتاعنا Junior Entreprise of Tunisia، حاولوا حلوا ال junior entreprise في l'école نتاعكم، وبالحق ما كومش تندموا. Welcome to the family. Alors حتى انا مش نزيد برشا على كلام الياس. برسمي انا كيما قلت لكم بكري، j'encourage اي عبد ما عندوش junior entreprise في l'établissement نتاعو، n'hésitez pas de contacter la JET. ادخلوا شوفوا احنا فيش نعيشوا، رانا بالرسمي راهو كيما قلت لكم معناتها une expérience à ne pas rater، une expérience اللي باش تقعد mémorable وباش يكون عندها impact كبير على حياتنا بعد سنين في la vie professionnelle وكل. Donc n'hésitez pas de contacter la JET، وان شاء الله نرى انه les junior entreprises محلولين في les établissements تاع تونس الكل. Merci beaucoup الياس وملكة. انا باش نكمل عليهم هما ونحب نشكر le bureau exécutif et le bureau exécutif étendu de l'AJET على الخدمة اللي يخدموا فيها، نشكر جنود الخفاء les OC Warriors على الخدمة اللي يخدموا فيها في l'événement نتاعهم جوبز. ان شاء الله ديما متألقين، ان شاء الله ديما تعطيو في خدمة كيما هكا، توريو في output مزيان على الاخر، professionnel و de qualité. نشكركم اعزائي المستمعين اللي سمعتونا وتابعتونا على الحياة في الجامعة، نشكركم اللي اخترتوا باش تسمعونا على 93 على الحياة FM. ان شاء الله يكون عجبكم ال contenu نتاع الليلة. نشكر l'équipe technique اللي كانت معايا، ايمن ليغا في الاخراج التقني، سيف بولعريس في ال digital، وفي التقديم كانت معاكم مني الغويلة. شكرا على الاستماع وليلتكم زينة. الحياة في الجامعة. الحياة في الجامعة، نقل لمشاغل الطلبة، حياتهم الجامعية وإبداعاتهم الطلابية.